Onye kobwate amayianda amange agokoremia, ogokogambia buya, mpaka mwasoana, omanya gogotebia ng'a bono bono rika ango buna ng'aki. Nonya na erio ekero twachagete korika, naigwete naende amayianda ang'ichere, agankania yaya to orere omanyete, tokorosia gento ekio kebe. Goika okoremereria onye gotagete kere ekiya, ogokwana okwane buya, nario amang'ana agochia gosoka are amaya. Ee omanye goata erori iga, ong'ure etukia eboga ekaiga, igo naende anchete kobeka chianga chimwamu, esuti. Esuti. Naende nkororekana arenge ng'a nomwerori rende. Ere nini gasirete, asirera ria Nyamira, ere nini gasirete. Engaki bono aetigwe, chinyange ntereng'e chionsi, engaki bono aetigwe. Mong'ina ere nini nigo achagete kobimba moigwe, mong'ina ere nimura nigo achagete kobimba moigwe, akabimba bono okogoro, akabimba bono okogoro, kweri bono nebianda, akabimba bono okogoro. Okoirwa bono okogwenigwa, oborwaire bwa boramoigwe, okoirwa bono okogwenigwa. Dina Bwali na Catherine, abana ba Helen Moraa, Moraa. abana ba Momanyi. Mbuya mono ase ogotoa ribaga twaikire seino iga iga, kobwatiria esani eye ya Risiosa babwaterete emiaka ishirini na tano, is is almost is over 20 years ago. Ero baka bono iga, egento kiagera twacha aa, nokoba esani eria yateretwe buya mono sana, erinde tomanye ogotera oko gwateretwe, ebinto Alice aterete nekeene, na esani eye abanto ba efamiri kera mokonyetegerera inki ekobainyoria. Igo abaminto nigo tore Nyaramba ase etuka ya omong'ina Hellen Moraa Momanyi, twaumerane na abana baye, oyo Dina Bwari na omong'ina Catherine, naki mogoteba? Mbuya tore. Ehe. Eh. Dina Bwari, Eh. igo tochakere aye bono. Eh. Bono abatorigereretie ase internet bono iga live, nigo batagete komanya ng'a Dina Bwari ning'o? Nere oyo inche. Eh. Oyong'o? Dina Bwari momanyi. Omoiseke omomanyi. Moiseke omomanyi. Eh. Bwa omong'ina ere na moraa na momanyi, Joseph momanyi. Joseph momanyi. Eh. Ase ogotera oko goterire, nore mentioned sana, naye kwarenge na omong'ina chingaki chinge engaki arwarete, twerese ango. Omong'ina agachagete korwa mwenda, ekero are omwenda, ende akabimba amagoro, ekero abimbete amagoro, togasoa konya komoetia nyagetari, chenchi tekoba oo, tokaba tokomorwaria, tokamotaria chinyagetari, chenchi inche are koba oo, mpaka togacha korora rende tiga tomong'anye koruka, egere toche komorwareria nyage nyaramba, atimokere nyaramba noo arenge ang'e, tokomoirera nyagetari. Ekero twanyora ngositi are, omonto naro ototebetie ng'a Tanzania omonyagetari naro ororo okorwa ogopima ororo oborwaire bwaye, tokamoira ororo, tachieti atware chenchi, akanyora ng'a nkobweka are, tokamoirani gocha, tokamorenta naende Nyaramba. Akabera ororo, ekero engaki yaigete, nkarora ng'a ositigwe, nkaenda ngatebia omosasiroti ore korokwa Matugu, orenge Ibara, agacha akamoa ogoakwa kwa abarwaire, nere agateba ng'a tiga tomoire tabaka. Tokamoirania mato omosasiroti Matugu onye tabaka, agapimwa, agatebiwa enda yaye rire ere. Chiarisa chiakorire enda bono mara taiyo, takonyara tari kogwena. Tokamoirania gocha Nyaramba naende togasoa komorendera ororo amatuko aya aikire. Ekero amatuko aya twaroche bono oingire, tokamoira Nyamira, akabera ororo amatuko amake, agasirera Nyamira. Noasirerete. Noasirerete Nyamira. Noasirerete Nyamira. Eeh bono. Ekero mokomata Nyaramba iga iga, seino nkai kabisa kabisa. Omonono kiabonyorwa. Sere nomonene okiabanyora, Ee. enkano ere iga abwo. Ee. Nyaramba iga ne ebiasara mwabwate oo? Ee bono Nyaramba iga nase konyora agorire, aagachire, atagete kobeka etuka akanyora teraera abeke. Bono eya aganyetiga igatigarerete gati, ngacha konyekura nkabeka etuka. Aye okabeka etuka. Eeh. Etuka nere eye gose nere ere chinsemo chia rogoro? Neri ere korwa rogoro. Neri ere korwa rogoro. Eeh. Nere eywo omong'ina atete lakini ogacha okanyekora. Eeh bono. Totaragenda ase Catherine, ntagete toirane ase esani eye nyuma kidogo. Erabuga kidogo erinde baria bagotobwatia nabo bakomanya ng'a ngai Omonono kiabonyorwa omorugi omomanyi moiwe Ere nini gasirete asirera ria nyamira Ere nini gasirete Engaki bono aetiwe chinyange nteng'e chionsi Engaki bono aetiwe Mong'inere nini gachagete kobimba moiwe Mong'inere nimura nigachagete kobimba moiwe Akabimba bono okogoro Akabimba bono okogoro Kweri bono nebianda Akabimba bono okogoro Okoirwa bono okogwenigwa Oborwaire bwabora moiwe Okoirwa bono okogwenigwa Okoirwa bono okogwenigwa Oborwaire bwabora Totebie ango. Inche amarieta ange Catherine Kemunto, oyo bwerani moraa momanyi, nka mono omonono Kiabonyoru. Kiabonyoru esublocation. Omong'ina nigo achagete korwara, buna koigwa gocha, bono egaikera aseee yaigete nonya na ekero tokomoira nka, kwanyora akorwara mono. Kwanyora okoigwa na abanto bagotara isiko bono, chisese chigokoga, bono toka naki kiagerete tokamorusia oo, tokamorenta iga iga. Oo, ekero arenge bono chisese chigokoga botuko, abanto bagotara isiko, osidi. Osidi mono. Bono ekagera tokamorenta iga iga naki kiare kogera obere igaa amatuko amange kobua aka. Bono goikera abwo. Buna achete iga iga, naende buna aetete chinyaitari echimwa korwa magega, bono mpaka agacha goikera ng'a kogwena kwaye nkoiyo, bono Akarentwa rituko mpaka achete Nyaramba, koigwa ase eduka yaye yare akarentwa mpaka Nyaramba. Akairwa rende tabaka nomwana oye Edina bwari, akairwa rende tabaka nomwana oye Edina bwari, batogofa tagakonya, batogofa tagakonya, kobwatisia tina tina, matogofa tagakonya. Komoira bono tabaka, kusararomba mokonye, komoira bono tabaka. Korende tibamokonya, ong'inerani agasira, korende tibamokonya. Catherine, kera okoigwa esani eye ekoboka, inki egokoinyora? Esani eyio, buna ewiki eye njabuga ase ereti, yaani nka ribaga riokorora okogoka, ekiagera yaterire buya, naende yang'inyoirie ebinto ebinge gochia magega. Buna bono omanyete nonye na ekegeni kegochia koba, esuguku eye ekero yaikire, kwaborwa omonto okoirerera nonye nkende, ekiagera mong'ina taiyo, mogaka taiyo, bono kwamanya kogosanga ng'aki, bono gaki ng'ai bono ngochia. Igo bono nkoinyoria ere amang'ana, lakini igo nkoro ribaga rio riekerero okorora ng'a okogoka, ekiagera yabugire buya. Yabugire buya. Eeh. So Dina, Eh. na mosubati omino Catherine, omanyete momanyekanete gusii sana, Dina Bwari. Eh. Abana baye Catherine ba Melanie na abande, omanyete abanto mbaramanye ng'aki mokororoka nainche inche rero ekero nachora ng'aki Dina Bwari oyo ng'aki akare koroka, Catherine ng'aki akare koroka na abande, kumbe naye. Ninche. In kera esani eye ekobuga. Disemba kumi na tisa, tisaini na mbili moiwe Swati oyo bwaritina, karera mono amayanda Swati oyo bwaritina. Kera esani ekobuga, kegocha ase ebirengererio biao, ekero kwanyorire ase eredio, ase abanto ba bodaboda bakonyechiesa paraga. Iga nkoinyora, narora ng'a mbuya iga bono amaiga ang'ereire ase aya. Okonyora omong'ina. Eh, nkoinyora, Ebicha- ebicha yaye yacha, na ebikoro biaye, na obwa Ebicha yaye monyebwate nyomba? Yaya, ntonyorete. ne obuka bwate, ng'a nyebwate. Job agantebia achie konyesibia ebe enene. Ebe enene, ebesa risaga rinene. Bono timanyeti nere okanyebwata. Mino mbarenge more bono? Twarenge abaiseke kianda, abamura batato, igo ikomi na babere. Ikomi na babere. Omong'ina ere nibo Eri ne etimu. Etimu ya Israel. 12. Siku hizi abana babere abwo babucha. Abana siku hizi abana babere abwo ne babucha. Abana bonsi mbaroro. Yaya. Abaiseke bakure babere. Babere. Igo ikomi bono totigarete. Ase bari ase bari bame ase bari batoire ase ase mbara. Prisca. Oyio nere osirete. Omwansa kiri Ebirisika. Omwansa. Catherine Catherine Na Meren. na Meren. Bare kobwaterana babere. Eh, Catherine na Meren. Meren nware. Meren ye nware. Nware. Flora na Grace no bari. Atuma Francisca. Atuma. Na abire yenda. Watuma Francisca. Oyu. Oyu Francisca. Eh, ere nware. Nero oyu osirete na Birisika. Geoffrey no bari. Igo kira omwaka nkokora more amakumbusho. Ntwachete togatiga. Mokarosa. Eh? Ntwarakorete. Bono kera omonto agacha akeeba. Ase iga abwo aro, inche bweka narengererete, naende ngakora inche bweka enanyorete arisia achete amatanga gete arenge aria, aiga checkpoint, konyora namomanyete. Bono ekero narenge ase amatanga aywo, nkanyora nkanyora na arisi, nkamoboria arisi, ndakoa nyigwete ntere omong'ina, namomanyete. Arisi namomanyete? Eeh namomanyete. Nachete nyagitari ekero omong'ina arwarete. Eeh namomanyete. Nachete nyagitari akamorora? Eeh namoroche. Arisi namomanyete naende arenge omosani oye, amwanchete sana. Arisi iga arenge omosani bwa Ondieki, Ondieki oyo nere bamenyete na omama, bono, bono mbamanyete mo Arisi bono namanyete omong'ina, naende omong'ina nabwate epaa etuka nere yarenge korwa Nyaramba maate aria, epara egacha ekamong'anyia korwa oo, abwo etuka eywo konyora nere babegete epaa, ne nabo bono Arisi bare gocha banywa amarwa, ekagera akabamanya, akamanya omong'ina. Bono ekero asirete bono erio konyora bono ekero asirire, naria nachete nkamoboria, naye Arisi ngokoigwera ki? Okamonyora amatanga? Eeh. Aba amatanga kaerire bono abanto koba. Eeh, nkamoboria naye Arisi nkoi mbwate omoyo na na Arisi atere mama esani, nkamanya gontebia gwanchire boe? Agantebia ng'ai ogotoka? Nkamotebia nonde Nyaramba. Erio nonye narenge etuka eyio ya omong'ina, nkamotebia nonde Nyaramba aria, agantebia mambia ngocha nde, agacha mambia, tokarika omogano nere, intwe tweka. Arisia agacha mogaisansa nere. Eeh intwe tweka babere nere, togaikaran aka nkarika omogano oyio ngakora, akamanya gontebia bono, bono chibesa okong'a nchigobeka esani, onyeganye aye oigwe. Nkarua rende aa nkarika abana abaminto bonsi inche nabarigete, ebinto bionsi inche nakorete, ne chibesa inche namoete. Na bono amatuko make iga agochia koba, narioooo omonto oyo onde oyio akwete, naki omogaka oria akorokwa? Aa, oyo omonene atebe aa. Omambia, eh, nario omambia asirete nere, obwango obwo, ekaenda egasokera rimo, bono na eyomambia, noo chire amo, eywo ekero yaerire na eyomambia egosoa, bono ekeroo nachia koigwa. Nkaigwa na esani ya omambia yakorire ki? Yasokire. Naende ake iga ngogotebiwa buna kei, esani yago yasokire. Nkarua nkaboria na ekeene? Ee, nkamanya korwa rende nkabatebia ng'a tiga ngonche nyigwe, ngacha nkanyeigwa, nkanyora na ekeene yakorire ki? Yasokire. Bono naria Arisi asoete korwara, buna Arisi asoete korwara, nkagenda nkamorora. Bono egacha ekaba obeire tight tari banto mbari kogenda obi komorora, nabo okogenda ororo okoborigwa amaswali amange, ngacha ngatiga, amatuko make iga nkanyora Alice okure. Iga estory yaye ekaera Estory yaye ekaera. ekaera igo. Bono esani ekero yasoka, ekero kwanyeigwete for the first time, ekobuga ase eredio, naki kwaigwete? Naraigwete amayianda, lakini bono naende okoraigwa nkaigwa amayianda ritang'ani. Nkaigwa nkorera ande, lakini naende nkamanya konyora ng'a yandemiri naigure buya, naigure buna amaiga amaiga abeire amaya ase mama, naende ndoche buna bono egenderere iga, takweti, egekogera ndoche buna noe are, nkonya gokwana are, kagokwana iga ekero nyigwete amaiga, nabo ekero nanyebekire, nkorora buna bono twagambire nere, nkorora buna noe are ang'e ana inche. Igo bono kera esani esogete. Mwaumeranete na Alice naende ogotebia na omong'ina oria bono esani eria yasogete kwanyeigure? Eeh ntwaumeranete, eeh. Agagotebia ng'aki? Agantebia tiyasokire, ng'aki onyeigwete? Agantebia mbuya ere, naende agantebia rende na onye gogotaka bori motwe, ebinto mbire oo natigaretie, koratake, inche nkore ki? Inche nkobeke. Nkamoboria, bono rende inki otantogeretie ororo onkwanie? Nkamanya gontebia obe ngocha gokwania bori motwe. Na bono chiri chibesa chiria kwang'ete, nkwang'ete. Egekogera abanto ekero bagokwaniwa, riria kare tochi naria bare gokwanigwa korwa Kisumu. Nokorika rirube iga, gwakwanigwa iga, amang'ana ayio aera kwarwa chibesa. Nkamanya gontebia ng'a omanyete korwa Kisumu mboro okorika rirube kwarwa chibesa, gwakwanigwa rituko erimo, gwakorwa igo, tori gocha koirorwa lakini inche ngocha kogokwania, gogotebiwa mpaka milele. Bono nari natagete rende na mpaka bono iga. Tinabwati. Bono ekero nkoigwa igo nkoigwa buya sana. Naki kiagerete ebicha nabwate natagete gochia konya nkanyora na omomura nere ngoteba are na naye mpaka otware ebicha ya mama nkamotebia ee nimbwate, tinkonyetuguta pi. Agantebia rende na ng'a ng'a bono na inche, amaiga anyendie sana, amaiga andiete omo oyio na omoko orenge konyora taramonara buya. Naende bono inche namorerete, namenyete nere kare omosinini, nkamenya nere bwone, are omoke. Bono tachia komonara buya, abana abakogoti babere, namenya nabarabwo, bono mbachieti komonara buya, nare kobareta engaki ya erusa iga, naende nabaira. Bono mbachia komonara buya, naria achete agantebia buna ng'a ebicha eyio, ng'ende ndosie na inche na ndore buya ng'o narenge, na inche momanye buya buna arenge. Eh, nantebeti ngocha kondetera arenge, ntatiga bono ntomaeti na nachiete akanyesibia, ngocha komoboria nabo ngocha komoboria nyeye amotebie anyendetere, ndosie echiane. Omong'ina Catherine, omanyete ekero omonto aterire esani buya, togocha toichana, omong'ina oyo na omong'ina bwa inaki orenge mama omino? Mama ominto, arenge omoremi, naende anchete abanto, nonye na nonye na abagere baria bakaonire ebitonga kare, ebakararire seito. Buna nakina iga, enare konyora inche abagere bagocha seito, ne chibunda, ne ebara, ne chingori. Barara seito, baenda baonia chibando, omanye naende marogoba bakorera minto. Bono nkumia naki, inki bono okona korentera abanto aba, anchete abanto sana. Naende ase ekenyoro, nere obete omotang'ani koagacha enyomba ye ribati. Omong'ina omino. Eeh, na gosimeka echae. Na gosimeka echae. Eeh. Omanyete abwate baketuka. Nere obete omotang'ani gore gosa koagacha enyomba ye ribati, na gosimeka echae. Ekero arwa ororo, agacha agansa ebiasara, sobo ogere maata. Obwo bwari Ase amaate. endiba. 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 Bono ekero akora korwa iga abwo, agacha akaigora enyomba yarenge iga aria omanyeka aria, agakomboa, agasoa gokora ebiasara na omomura ominto. Bono abanto bonsi pi banchete ororo, ase eng'encho are gokwana na abanto buya, akogamba na abanto buya, nonya na abanto ba sobo nigo bamwanchete, ekiagera iga aganchire ko agokwania abanto, naende abanto bamwanchete bonsi, kiabanyaruga iga nsobo oisemoke, babaise moke chinyomba chinde. Bono abanto bamwanchete. Abanto ebamwanchete mono. Nere anchete kogamba nabanto. Momorogete amarieta abana aba. Buna bono omwaka oyo Kana tokorokwa Ellen. Ellen ni mama. Ellen Ellen Mora. Eh. Ellen na oria akorokwa lakini bono asangete amarieta abere. Asa asangete erieta ria bwane na kobiara na agasanga na eria mata. Naende abana bono babeire abanto abanene. Abana babeire abanto abanene abatwarwa abana, kera omonto nabwate omwana okorokwa ere. Wow, ase baria bagotojoin bono iga nigo tore Nyaramba bw'omong'ina Hellen Moraa Momanyi oyio osirete Alicia aterete esani ase baria monyamaete. Abwo ng'aki agateba ng'a batogo ng'aki abwo tindi koigwa. Matogo, omosasiroti oria, nere okonyete Tina gochia tabaka. Matogo nomosasiroti orenge? Eh, omosasiroti orenge oibara. Bwe mission eye iga iga? Omofata. Matogo fata. Gwanchandire emiaka yonsi buna ng'o oyo okay. Bono okorora abwo abwatete Abwatete iga. bwango iga bono onde achia komanya. Takebeka buya naende na nkina kiamobwatiseti. Bono tiga ndaire namaga kidogo. Ogo- ogo- Ogokura gwe chisese botuko na abanto moche bagotara ebirengererio biaino ng'aki biabaete? Ekero iga abwo ekero omanyete aye oraigwa chisese chigokura. Eh, kero kende chiakoga, kwaigwa buna na omonto banocha, inki okorengereria omonto ache gokora isiko? Abarogi bono ba na abarogi bare isiko. Eh, naki eki bono Okonyora bagotara amabati igoro, ebinto chinyoni chigocha nyomba, Koromu kweli. kweli. Naki eki Lakini mokomorenta bono. Naki eki kiagerete, naki ekiagerete mono, iroka kogenda iga abwo Tanzania, naki kiagerete ng'a rende onye gakare korogwa, Tiga ase abanto- tiga toratemange ekieni eki. Eh, naki kiagerete ayio. Ase amashabiki aria a Kirwanda oyo nigo akorokwa Thomas Mong'are Nyamboto. Arisia agakorokire ng'aki? Agusu. Ake igo ake. Agusu agusu. Eh eh. Mong'are. Totebie kere mware korosia ogoteruka kwa Hellen Moraa Momanyi naye kwa kware gochesa esolo, ng'ina mware gokora amasoesi nimanyete nonyorete kera egento. Ng'aki yarenge? Bono ekero ogotera oko gwachete, nigo twarigereretie iga aria ase omogano ng'aki barika. Arisia achete akareta oyo bono nateba mbachete iga iga bakomenana ase etuka, akamoa omogano bwensi pi kera egento. Arisia bono akonyoreta. Ee omogano oyio omanyete ekero gwachire kwarikire, okonyoreta emesa. Ekero twa twa twarigereria bono amang'ana aria arikire oo, ogoetigwa buna aetigwe, twasoa koo korengereria bo ng'a omonto oyo nachandegete sana, ng'aki torarosie ogotera oko, ogotera oko lasima torigie, eriogi gete ria amabera, mpaka ba omonto akoigwa ng'a kweri omochando nobete aa. Bono tokarigia eriogi, togasoa kobwatania amang'ana aya. Tokabwatania amang'ana akaba ogotera tokanyora ng'a kwabeire. Ekero gwagoketie esoro. Eh, ekero twabwatania omanyete tokorigia eriogi, eriogi tokorigia goetera ebiita naende. Nabo orarigie ogotera ogotera tu ngencho gete iga, gita getaiyo. Bas twamanya korora ng'a naende bono reta ange ebita bono tobeke ime, toigwe gose mbiswane na eriogi eri kwanyora. Nabo rirabe ria amayianda rigiya sana, lakini epiti egite esinyane. Esinyane pi. Esinyane. Okonyora ng'a amang'ana aya ao ase nare kwanacheria, ebiti bono yage gekogenda yatiganire. Yatigana. Twamanya gochenji bono, twarora nki toramente gati abwo, tochi goi echi ebiti eye echi goikereria Igo amo. igo bono ekero kwabwatire egita, okona korigia ensolo kiogo, ekori ekorigia ase Ensolo ogotera ki erabuge yamabera, Ehe. egende muna ogotera oko kore. Lakini otarachia korigia epiti esolo, egari ase ogotera ere nomonwa, Areseche komotera ere nimuramumanyi, areseche komotera Aba eragotera igo, eragotera iga akire. Bono inche, ebe emechando yane ase okorigia egito eke gati aa ase ebiara, ng'ai ng'ai aa eki ki kiaberete, abusa atera ng'ai nacha oo. Ekero nachire oo, nasoa korigia bono amang'ana aya atera, nterie egito eke getere buna amang'ana aria atera. Onye otera riogi ria amabera sana, nainche nkorigia igaa ase obo o amabera ayio aberete. Naye bono okonyarigia. Inche nkonyarigia ase egita. Amabera aya nigo Arwa korwa aria bono, eh, aye, buna oria atera, bono egiasoa omotwe, egento keria giasoire aa bono, ge okerige naende aa. Ebiara. Eh. Mpaka gwakenyora. Bato. Omonto bwe ritimo eri nki agokorera? Omonto bwe ritimo nere natagete amanye ng'a, nditimo ki era arabeke, ekogenda na esoro eye bono gose amang'ana aya, eh. Ng'arire chionde korosia omosike tari tari gento kere rahisi. Tari gento kere kiororo iga, yaya na egen egasi ere enkong'u, that's why togocha twatebia omonto amang'ana aria okoigwa togokwana omanyete ng'a omosike nobwate amachiko aye na amang'ana aye. Enkagerete omosubati oyo nakoeresa buya sana, gocha gocha buna ekera omogano are korika, buna oria amotebetie, akamotebia bono tokorika, ngende nywe rende iga. Lakini esani ekero egoterwa, teri gochi gosira, omanyete ntwabwate ecard ya KBC Kisumu yakagorire 20 shillings, kwa kwarika iga gwakwanwa mambia eye manya mambia, Simon chao gwatora rimo, buna gwatora rimo na obekire kando. oruta gochia aria iga amang'ana ayio aerire, naende togocha koigwa gento ekio. Bono ekero egokwanigwa ase esani eke, ekio nabo kere mezi, abachokoro bakoigwa ebichemberi mpaka amaino, baria baratoke baroo, ekiagera esani eye tegosira bwanso. Naki erio togocha twateba ng'a ebesa eria omanyete eyio asabetwe, tari ebesa iga asabetwe oria achia koria. Abanto aba obwate nyomba aba bagokora egasi eria kwaetwe, baragere, besibie. Batomekere gochia chinsoko. Eeh onye gekonyarekana chiaisane igo, nabo agotoma. Lakini rende ase amang'ana ogotoma gochika, aria na amang'ana ya emechando ya eproducer, oria obabegete egasi. Lakini amang'ana aya ya ogotera kwa oyo, Aye ong'e ogotera bono aye ong'e ogosaba chibesa, oyo ang'e ogotera chibesa, oyo ang'e ogotera chibesa, koreng'ana na egasi eria yabo bagochi gokora, baragere bakore egasi yabo, baragere bakore egasi ya oyo, baragere ba nabo tokoba emetienyi, togende tokore egasi eywo igo bono omanyete mo nini motorigete. Botambe. Ekero kwaeirwe omogano, omonto oria okoa omogano nere okorigete. Nere okorigete ekiagera okoire kende. Eh, ekiagera eye na egasi, egasi yaye ogokora, eh. Mong'are omonto arakwe omogano. Eh. Tomotera aganye omwaka oyomo, omwaka o kabere, abana mosike ba bono ngokora bare bo. Eh. Omonto agokoa chibesa, okoa omogano, kwaria chibesa chiria, togokora buna moigwananete, nki gochia kiaba? Aa bono, abwo noo omochando ogocha oba. Sababu nakoakanete, nakorete egasi torakora, nere buya ako ako nakobwata mbuya, ekiagera eyio na edeni yaye obwate. Nebire ebiashara. Eeh, ere agoete egasi okore, nere egoki buna omogoko oyo atagete koigwa, gose na amayianda aria aye abwate, nyuma ataraerewa egento kiaye. Bono kwa oganye mpaka oganyoire, bono nabo agotebia buna bono natigire, ng'a chibesa chiria tobwati. Ta agokobwata. Mono abanto ekero omonto agokora igo, oita omonto omuya igo iga agosareria abanamosiki erieta. Naende saa zingine bateba buna abanamosiki na abakora. Obeka obeka bono. Bono obekerani mpaka baria bagokora buya, oywo osaria. Naende iga ere buya, ekero kwaeire omogano, naende abange mono mono abande mbare batamaeti bacha bakegera omosiki juzi, bataramanya inki omosiki. Ebesa eria ekero anyeerwe, erakominyoka gochia ebirabu bwegokia, chibesa chiria chiaera. Takoinyora ng'a chibesa chiria, Naetwe na omonto. nchiria bare gochia gokorera egasi na egurupu yaye, ekiagera togochia korusia monto bwaye na intwe tochie gokora egasi etabwati besa, nache. Bono tiga nkoiranie, omong'ina aye Dina bwari, ki kwarwete omogano? Omong'are mbono kwamorora ritang'ani gose nkwamoroche? Yaya namoroche, inche narisia bweka namanyete, naende ekero erio namoete iga namoboretie nabo arisia bono gose okondia, agankania yaya omong'ina tegerera aye, tekoira amatuko mange. Ng'a abande baga ekero bono namote na achire, abande bagantebia arisia na omochancha nabo arakorire. Ngacha nkarusia moyo bono ndiria emincha yarenge oo kwaye komorigeria, karachire ochire, naende komonyora na ebahati. Ngacha nkarusia moyo, kararie, Sawa. arie. Ki nanyore ogotera? Ekero ndanyore ogotera, basi. Lakini ngakira igo tinchieti gotebia monto onde bwensi na naete aria chibesa. Nkarora na nkomoaire, abagocha gonsekera. Tiga ntige igo rioka mpaka ase esani erasokere, ma- ba- manye rioka bamanye. Kera esani yasoka ogacha goteba kumbe Ekero mo- esani kumbe mongwana otari mokora. Ngacha komanya ng'a yaya aria chitari mokora. Nario erio nachete komotebia ng'a bono rende ng'aki otankwaneti, agacha gontebia yaya Lakini ose nagwakwaneti gaki Dina bwari Yaya tochia tochia abwo nase ogotera. Bono ogokwania, anga nantogete rende ankwanie, agacha gontebia rende na neborimu ya kabere, nere ngocha gogokwania, Naende ngotogi. naende ngotogi. Aa ngancha rende na ng'aki lakini bono rende ase eng'encho ya ogotaumerana oboire, aria achete korwa aa. Ase egeka eke egeke kwaumanete na kwaumeranete nacho Nyaricho sababu, kera bono kero kera ekero nokwanyorete ebahati eye ya beene yokoba nere. Ase ebirengererio biago ime kera okoinyora Arisi monto ki orenge orateebie abanto batamorochi? Arisi nomonto omuya orenge, Arisi nomonto omuya, iga agotegerera obokong'u bwa omonto, na ekero ago okomotebia egento, nabo agogotebia buna eke, eke mbuya kebe kere, gose ngekoba iga, ekerabe iga. Inche namoirete koba omonto omuya, nonya na ekero asirete, nabo abanto naende bamborete ng'a gose arisia mosani oo osirire, naki bono, nonya na ekero arwarete arenge enyagitari nere yarenge kebiriga aria, ngacha ngatebiwa abanto bai bamanyete esani eywo agateba ng'a arisia mosani oo noo are kebirigo, enyagitari nere yarenge gose ng'aki yarenge Bwonyancha, bwonyancha aria. Bwonyancha, ng'a noo are kebirigo. Tori kogenda omorore? Nario eri twachiete kogenda oo, okanyora tokoborigwa amaswali amange inche gesieri, onye moribairi nere mono, tori koegwa ibaga osoe ime. Nga nga togaserigwa rende bono nario ntachete kogenda mpaka nkaigwa osirete. Naigwete bobe sana aro, ntwarerete, eh ntwarerete aro, bono nkanya korwa erio bono. Nachia gotwara maiga agotebia monto onde naende monto onde omobugi onde taiyo namanyete, bono ngacha nkarusia moyo rende ngatiga na mobugi onde taiyo orabugie buna Arisi. Ngacha Nabatema ara bate, gwatemire koa omogano onde bwensi, omwana mosike onde bwensi eh? Omoyo obutogete iga ase eng'encho ya Arisi. Ogaisaneka na ama oga ogaisaneka. Nkarora na monto taiyo onderese naende toragambe nere buya buna oyia tware goikaransa, ongambia buya, ontebia okoremia. Onye kobwate amayanda amange agokoremia, ogokogambia buya, mpaka mwasoana, omanya gogotebia ng'a bono bono rika ango buna ng'aki. Nonya na erio ekero twachagete korika, naigwete naende amayianda ang'ichere, agankania yaya to orere omanyete, tokorosia gento ekio kebe. Goika okoremereria onye gotagete kere ekiya, ogokwana okwane buya, nario amang'ana agochia gosoka are amaya. Nkanyora naende ondemiri buya igo, naye bono tokaba buya, togasoa kogamba nere buya, nkagera nkarika amang'ana ayio onsi igo. Igo Arisi namwanchete, na omuya orenge, Omuya orenge. na omuya orenge nabwate obosemia obuya sana. Catherine ase esa esani ero oyebwate nyomba mwago okoranyebugia? Nagatwarire compact, lakini nabo eratoke oo, tekobora bobe. Lakini siku hizi nere ase chisimi, chimemory card, internet nere ororo, nabo okobeka internet buna bono buna inche nkobeka na internet ang'e ase okorosia. Kere kera ase. Waa! Arisi nomuya orenge ase abanto bonsi. Nkoigete korora Arisi chingaki ere nomoroche ase omobua oo. Arisi na inchake kogotebia buna are kororokana, nabo nkogotebia, ekiagera Arisi. Namoroche ang'e kabere, ekero namoroche ang'e kabere, igo ebi yaani kwende yaye tiyachiete gosira, bono naende ekero achiete goaka esani eye. Bono nkarora ng'a ebira yaani imoroche kere imoroche. Omoroche oria oria oria. Eeh, imoroche. Na inchake goteba ng'a ng'aki are kororokana nabo nkogotebia. Eeh. Eki are kororokana. Ekiagera torakoboria, intwe abande ntomorochi. Ntomorochi lakini ngotaka komanya ng'aki omonto oyo are kororokana. Arisi iga arenge omomwamu, omotambe iga, ore kong'ura estyle gete iga, bwate buna akarori iga, tari bo? Eeh, iga tanarete kogingira tuki ebe nke, yaya, ere buya iga, Oiyate eraini iga. eh, omanye goata erori iga, ong'ure etuki ebogeka iga, igo naende anchete kobeka chianga chimwamu, esuti. Esuti. Naende nkororekana arenge na nomwerori rende. Ase ogwesibia Ngwesibia arenge. Arenge, nonya na enkwana ekero agokwana, nabo agokwana okonya kwebacha oria na omwero omonto omwerori. Okonya kwerora iga. Ona kwebacha bacha iga, lakini nomuya orenge, nomuya orenge. Tata tata aye, enyoko nakoiborete, ee nanyiborete. Onya gotengia omonto omo rirorio oigwe naratenge, ekero kwamotebirie igo, akoigwa rirorio aratenge na kwamotebirie buya. Basi bono, igo tabe kwende yaye tegosira iga kieni kiaye. Yaya. Gaki twabakeire mbuya mono, mwatebire at least baria tware gotegerera ogotera oko, ntogokomanya go ntwakomanya gochimia mono, bono imagine twamanyire Catherine, twamanyire Dina Bwari, twamanyire mwatotebirie igoro abana baria bane nonye ntobaomereti, lakini ekio twabarorire omanyete gotwarire abana ba Hellen Moraa, twarorire ase etuka yaye yarenge. Bono ase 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 ogotera oko nachia kobuga na nachia nagochia kobuga naende, nabo tokorora buna ogotera oko, oko nokobwate emeaning, naende nobwekaine ebinto ebi aterete bionsi bionsi mwabiconfirmirwe na ekeene. Igo twakire mbuya mono sana, gaki tiga Nyasaye abasesenie. Dina Bwari, onye naye omenyeka Catherine, Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Eh, nato na omoga oanse omong'ina nainche, ndoche na nansesenetie. Ng'abuya ng'abuya ase inwe babere, ekero ndore mwensi mobwate emebere emenene, ng'abuya kaino, omong'ina naki arenge? Arenge omorabu, etwabwekaine nere, ekiagera ekero nkoeta, abanto ebateba abamo abamomaete bateba oyo nere obwekaine, omobwekaine eh. Obwekaine omong'ina ere nimora. Eh, lakini ere arenge omotambe inche na omweng'e, ngwete tata. Thank you so Mbuya much. mono. Asante, tumeshukuru sana. Mbuya mono. Mbuya mono. Eh. Nakire mbuya mono ase ogotoa idea. Asante. Sawa sawa sawa. Thank.